さんは誰でも笑顔にしてると思います。さっき観覧車でなんだか寂しそうだった気がして、気のせいかもしれないですけど。うたちゃんは優しいね。あいつのこと笑顔にしたいって親友のことを思い出してさ。カイトさんなら笑顔に絶対できるよ、絶対。アイドル素敵な人だから。ありがとう。元気出たよ。やっぱりいいね、うたちゃんの歌。じゃあ帰ろうか。んまた会えますか？また会いたいです。もちろん。みんな分かったよ、カイトさんへの気持ち。私カイトさんに笑っていてほしい。Ano ha? Gusto mo ihampas ko sa ito ha? Ayan, leche ka! Maninira ka ng pamilya ha? Ha? Hayop ang babae ka! Sinira ko kami ni Marco! Pati mami ko dinamay mo! Hayop na yan! Akin si Marco! Akin si Marco! Akin si Marco! Ha? Akin lang siya! Hindi siya sa'yo! Sa'yo na akin siya! Akin lang!